Majda je na ovim našim putovanjima jedna od svjedoka raznih anegdota, zgoda i nezgoda koji umjetnici, pogotovo pjesnici, dožive i prođu. Od one bijede i sirotnje do nekog glamura gore koji je poput balona od sapunce pa brzo nestane. Majda Zupić-Ribić, izvolite, molim. Ajde, Majda, da čujemo tvoje stile. Nisam znala da postoji ovako lijepo i odlično mjesto ovdje. I mnogo mi je drago, Bogam, što sam danas ovdje i što ste tako svi normalni. Plen to. Ja. Plen, Normalni bravo, ovo za normal mi je. Da. Tako da se uklapamo u svojoj nenormalnosti. Obično svi kažu volim sebe pa ne bi se mijenjao ni zašto. Eto, tako ću i ja. Ne želim da budem drugčija. Ako izgubim sebe. Ko vitlaca užasnutih misli, katapultom bacit ću iz glavi. Istopit ću užareni očaj i pregazit ga sjajem boje plave. Silnom silom volje okovat ću tuge. Taštini ću tvrđavu zazidat. Sama vozim neživotne pruge i slobode i šine sama ću sebi birati. Najoštrijim nožem iscijepat ću nade. Ideale svoje neću dat za tuđe. Posadit ću opet sebe i svoje korijene mlade, ali ako drugčija budem, tad nosim žig najluđe. Bravo. Ajde, daj nam još jedno. Lepo, ne, super zvuči. Mislila sam da je jedno povedu. Ti posadi korijen, ti vodi, ja ću korijen. Evo, a se zove ponovljena neponavljivost. Stablo sjećanja sjećem i listam lišće svoje. Godovi ja, istih krugova broj. Grane, željne sunca, širile ruke moje i stablo ja, prirode, isti kroj. Zeleno lišće kidam, nije mi pravilo hlad. Truhlo, uvehlo smeđe, palim u plameni žar. Zlatno žuto se drži, al čemu i to sad? Ono što se grčno lijepi, daljnjem bitku je kvar. Sad novu sadim sebe samo za današnji dan. Ako iscvjeta danas, i sutra miris nek širi. Ali ako smrad širiti počne i truhlim činit mi san, sadim opet novu, a staru nek jedu tapiri. Hvala.